Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí uottú ziyán ekkán bídiyo tuillí, toi yían de asé Briticor mazé zibá niki Bradfordor mazé Rohingya komiuniti asé, British Rohingya komiuniti. Toi British Rohingya komiunitir uggúa membar zibár nam Rubina, Rubina Aktar, ibá de asé Busidongor Gudamfarar maiyafua, Bangladecor rifúzir kemot óiye, ibá de asé Briticor mazé de asé risitelment óiye, toi British Rohingya komiunitir de asé nomainda hísafe nomaindagi gorédde de asé Rohingyar icúre, Rohingyar kraisisore de asé duniyaire hailaith gorí dahádde uggúa maiyafua, zibár nam Rubina. Toi zibá niki Briticot asé de human right activist zibá Jomila Hannan, Jomila Hannane uggúa de asé konfarens goijjé zibá Bradfordor mazé. Toi ére de asé Palestine komiuniti de asé Rohingya komiunitire de asé zin de asé jenosaid sarvaibhar ókkol asé, Rohingya koum, zulum háiya koum ókkol asé, taráre invait goijjé de ére bútore. Palestinottu uggúa maiyafua, ar de asé Rohingyar uggúa maiyafua, tará de asé, tarár de asé nizor de asé kahanire, nizor de asé zulumore, nizor koumor uore ottiyacari ódde, inore de asé tará tuli dóijje. Zibá niki Palestinor asé, ibár nam óilde Lila Hasan, Laliya Hasan, ar ibár nam óilde Rubina Aktar. Toi tará de asé 2019or mazé, Briticor mazé konfarens óiye de, konfarens ibá, Bradfordor konfarens ibár mazé tará de asé Rohingyar icúre hailaith gorí tará de asé duniyaire hondilla zulum óiye de nizor maa boinaindor uore, nizor koumor uore tará de asé sukor faní felaiyóre de asé duniyaire buzádde. Toi iín óilde Rohingya koum, Rohingya koumor de asé youth generation ókkol, Rohingya koumor de asé youth generation ókkol, zetará Rohingya koumore de asé sóiyi gaidlain di zar, sóiyi de asé lid gorí zar, sóiyi koumor de asé icúre hailaith gorér duniyair mazé. Toi endilla uggúa activist ar de asé Rohingya koumor youth generation, student, universityt foredde uggúa student. Toi hás gorí onorá zanibálla buli yíano de asé onorár muúntu tuli dóijji. Toi onorá buzí faribálla buli yíano onorár muúntu clear gorí di diriya. Toi zibá niki Bradfordor mazé de asé seminar óiye eriya. Toi ibár mazé de asé Brazilottu aiccé de asé ar Kurdir de asé maiyafuain házir óiye, Brazilottu aiccé, endilla beci beci zagattú de asé aiccé human right activist ókkol. Toi ére bútore de asé Palestinor ar de asé Rohingyar hísabe de asé Rubina Aktar zibá asé Rohingya rifujittú, ibá de asé házir óiye de eriya. Toi endilla tará de asé nizor nizor de asé zator, nizor nizor koumor, nizor nizor de asé zatore lid goijjé. Ar tarár de asé historyre ar de asé ehón ódde hálotore de asé tuli dóijje. Toi yíanor mazé de asé añárar Rohingyar de asé ziyán hálot yíanore de asé añárar zibá Rubina Aktar Bradford de asé Rohingya komiuniti ar de asé British Rohingya komiunitir de asé uggúa membar ibá tu yían de asé tuille di eriya. Yían mazé yá forom ziín tula giyé eri. Toi iín de asé Bangladecor rifúzir kemor mazé forom iín de asé diyé diya. Bacon sarot zaibálla, lis dibálla. Toi bacon sarot zaibálla, lis dibálla. Foittó bolok bolokor mazé de asé mazi ókkolor hañsé 10 góror dóre lis dibálla buli de asé endilla forom ókkol diyé, iínoré fill up goríbálla. Manúic de asé bacon sarot nibálla. Taráre de asé hoiyé de ki, ére de asé family according displaced Myanmar citizen list. 9 October 2016 óite 25 August 2017 ze manúic ín aiccé taráre de asé, ítarare de asé forom, ítarare de asé en hoiyóre de asé lekíyore forom ín di diriya. Toi iín loiyóre lis de asé foittó bolokottú de asé 10 zonor dóre, 10 góror dóre lis dibálla buli hoiyé de eriya. Emottor Rohingya koume onorá buzí faribá. Toi pablik Rohingya koum onoráttu faisala lowa foribó. Yían onorá buzó. Lis dile zagói foribó. Lis zodi doódde óile zagói foribó bacon sarot. Yían onorár bútore mamala. Toi uán hoó zadde endilla forom zehónomikká dedde óile onorá iínoré fill up nogoijjó, fura nogoijjó. Fura goródde óile bacon sarot zagói foribó. Toi forom iín fura nogoríba. Fura goródde óile bacon sarot zagói foribó. Toi étolla de asé baf báiyain onorár hañsé request gorír. Bacon sar hoddíba morot diya. Foittó din hoór ri, yar baziyo onoráttu fúna foribó. Toi endilla forom yá ziyán tuillí, iín de asé bacon sarolla buliyóre, Bangladecor de asé camp authority ókkol ziín asé, camp in charge ókkol, taráttu der, RRC ttu diyé. Toi forom iínoré de asé fill up goijjé de óile, yá bacon sarot zaibálla toiyar óiye de endilla ariya. Toi bacon saror mazé nibálla tará de asé kucíc gorér. Ei hísafe onoráttu yían beci húciyar, bacon saror mazé de asé zai nofaribá. Bacon sarot zoódde óile mori zaibá goi, hótom ói zaibá goi, decór loiyóre honó talukat gorí nofaribá, hóbor hóbori nofaibá. Yá internet bon gorí diyé, ére zaiyóre ekkuare internet óite yá óite keñça siyolor bútore rakí nela gola, yá to baáttu tiañ foicá tura mura de, maincé ekena guccí hóbor hóbori fo, zindigi dudda nofaibá. Héçe clear tuáñrar no tiañ foóñsai faribó, no bank zaibó, no fundi zaibó, no honó Begana guccí loi mili faribá, no honó ikká telifón gorí faribá, tuáñrare kiliyar ekkuare tuáñrare ziyólhánar bútore rakíbo de. Toi yián de asé Bangladecóttu aijja de asé 22 Októboror mazé, 22 tarík Októboror mazé 29 zon manúic de asé Tombru Lawettú de asé faraiyé de, nizor atta kúciye de asé Bormát faraiyé buli hoiyóre Bormaye de asé niusor mazé ehón ainné. Toi onora fothó yó dekór, toi Tombru Lawer geit kúliyóre de asé manúic ókkol zadde, 29 zon manúic, 29 zon manúic tará nizor atta kúciye, nizor kúciye aijja 22 taríkor mazé tará de asé Bormát góille goi. Taráre de asé Bormar immigration department ot de asé, Bormar de asé 29 zon displaced persons have arrived back Myanmar from Bangladesh, their own violation through Tombru Lawe reception centers. 22 Októboror mazé aijja Tombru Lawe reception center or mazé 29 zon manúic foóñiccé en hoór. Toi tará de asé nizor kúci, atta kúciye tará de asé giyé goi en hoór. Taráre de asé zibá Ministry of Foreign Affairs ar de Ministry of Social Welfare, Relief and Resettlement Ministry ttu taráre receive goijjé, ar Labour de Population Minister Immigration officially taráttu taráre receive goijjé. Toi beggúne yá 351 zon tará receive goijjé, 29 zonottú. Toi taráre social de asé Welfare, Relief and Resettlement Ministry ttu taráre háibar tel, baade sóil, baade taráre ek macor foijjonto háiddo diyóre, taráre de asé endilla ek macor foijjonto háiddo loiyóre taráre foóñsai diyé en hoódde riya. Toi yar baade taráre de asé aró bout bout Rohingya ókkol kemottu zaibolla asé, lekin tará nizor atta kúciye zaibolla saádde endilla several people in the camps are eager to return to Myanmar hoiyé. Tará Bormát wapes óibolla saár kintu óito no der en hoódde. Government of Bormaye de asé, tarár de asé bála saár, tarár safe, smart, mane sustainable repatriation goríbolla full toiyari, lekin manúic ókkol de asé, ziín atta kúci aizar goi taráre añára receive gorí de. Añára Borma full toiyari en hoiyóre hoór. Toi hísafe Rohingya koumore hoó zadde, onoráre to honókiye Bangladecót aibálla yó no hoó, insáf óibolla yó no hoó. Toi onorá aiyóre insáf óttuar baade de asé. Toi ze manúic ín zar manúic íne de asé, fura koumore de asé, luksani goríbolla, hóti goríbolla saádde. Tará onorá soó, taráre zintu zaibo zouk, taráre de asé Tombru Lawer de asé Borma Bangladecór címar geit ziyán asé, custom officer untu bútore geit kúliyóre taráre galadde, ar duniyar midiya ókkol aníyore taráre dahádde, taráre ki ki di, kessú diyóre de asé, lalóc diyóre engorí taráre galadde, taráre NVC diyóre, immigration officer NVC card diyóre taráre engorí loizadde. Toi yián de asé fura koumolla luksani ór, bicí luksani ór, bicí luksani ór, yar baade Rohingya koume de asé no fúne. Onorá aiccó baade de asé onorá nizor atta kúciye zor goi. Toi ibá to buzí no farir. Onoráre, onorá Bormát gile cánti gorí tái faribá de né? Bormát asé din cánti nai, tuáñra zaiyóre, mane cánti gorí tái faribá en hoódde né? Tuáñra enkán no buzódde, tuáñrare engorí buzódde, engorí buzódde, duniyaiye buzár, UNHCR e buzár, Rohingya koume buzár, yar baade no buzód tuáñra keén goittám? Añára Rohingya Right Team ottu de asé ekkán añára press statement nelaiyí, añára reporter Mister Saiful e report goijjé. Toi statement yián de asé añára condemnation goijjí Bormar government e ziyán niki ekkán propaganda sárar, yiánore de asé fully añára de asé condemn goríyore, añára de asé sóiyi report ore tuli ainné, añára reporter e. Toi Bormar government e de asé ziín niki Rohingya ókkol hodún wapes makeshift camp ottu Bangladecóttu giyé buli hoiyóre 22 taríkor mazé, ziín niki 29 zon giyé buli hoiyóre de asé ekkán de asé propaganda goríyore, yiánore añára deny gorí, añára reject gorí, añára de asé press statement nelaiyóre, añára de asé uánore clear gorí didde, híin de asé Bangladecór camp ottu giyé de no, híin de asé broker ókkol, híin de asé genocide survivor no, híin genocide survivor ziín Bangladecór camp or mazé asé, tará safety or de security r under e asé, ar zero point or mazé yó de asé manúic ókkol asé, tará yó hoi no fare, ar camp or mazé asé de manúic ókkole kiyé hoi no fare, toi hísafe híin Bangladecóttu giyé de no. Hár zagar mazé tará de asé Bangladecór authority e de asé manúicore Rohingya refugee re de asé safety di raikké de, security di raikké de ere. Kintu zodi uggwá family zadde óile, e de asé hámaka Bangladeci hoi faribo, Rohingya refugee hoi faribo, etolla Bangladecóttu yó no za, Rohingya refugee camp ottu yó no za, híin broker ókkol Bormaye de feçai, ódede wapes lodde, yatolla buli, añára de asé statement nelaiyóre, añárar Mister Saiful ziba asé, reporters, te ibar torfóttu de asé clear report de asé Rohingyar, de asé refugee ókkolor hár maincór de asé muk zobani loiyóre de asé sóiyi report ore de asé aníyore, añára yiánore condemn gorír, añára international community r hañsé añára uánore aroz gorír de, ki buli hoilé, de asé ziín niki Bormaye hodún propaganda gorér, yíanoré dase, yíanoré amolot no loibólla, yían dase ekkán wrong information Bormaye dedde, tará dase uggwá blame game kéladde, ar master plan Bormar, te etolla onora dase iín amolot no loibólla añáráttu request gorá zar. Toi manúic iín dase kessú dabai ocúd goittó Bormattú manúic aiyé, fas tas loiyóre, noóile honó ekkán loiyóre, engorí aiyé, sussar gorí aiyé, iín ó dede Bormar government ottu dase permission loi, tarmission loi aiyé. Toi tará zaibar somot tarár foñtóttu dóri baade dase, iín Bangladecóttu aizar goi de, kúci aizar goi de, en hoiyóre, taráre NVC, taráre endilla dhoilla bodhoilla ókkol taráre di, baade dase Rohingya refugee ókkol hóde Bangladecór kemottu aizar goi, en hoiyóre hoór. Toi añára sóiyi report, añára Rohingya refugee ókkolor zaga zaga zaiyóre report loiyóre, baade dase añára Tombru Law or mazé ze manúic iín giyé buli hoiyóre Bormaye uggwá propaganda gorér. Toi yíanoré añára furafuri reject gorí, condemnation gorí, añára yíanoré dase añára reject gorí, etolla añára Rohingya Right Team or ze report, report oré dase añára dase world community odde dase ar Bormar government oré añára uán oré clear gorí dibolla sai, yían dase tuáñra ze yían ekkán propaganda saror, yían ekkán dase wrong, mislead goror, misguideline dor duniyaire, ar misuse goror, ar dase tuáñra blame goror, toi yíanoré añára etolla condemn gorí dibo.